Күндү көрөөччүлэр, кини тэлгэһэтэ сибэк сайын аайы сибэккинэн симэнэр. Таатта улууһун олохтооҕо Екатерина Лягушина бэйэнтэн тахса көрүҥ сибэккини олордор. Биһиги устар бэлэхпит бу тэлгэһэҕэ эмиэ сылдьан ыалдьыттаата. Олбуор аанын аһан киирэргин кытта күн утахтарыгар сыламныы-тырымныы үүммүт сибэкки кэрэтэ, мааныта, талбата, дьэргэйэ-дьэрэлийэ, нуоҕайа-нуоҕаһа көрсөллөр. Тиэргэн хотуна Екатерина Дмитриевна элэс гынан ааһар хаарыан сайыммытыгар сибэкки үүннэрэн саарыыбыт, бу кэрэнэн күн аайы харахпытын манньытабыт, күммүт кинилэртэн саҕаланар диэн үөрэ-көтө кэпсии тоһуйар. Сыл аайы атыттан атын көрүҥү маннык эбэн иһэбин, сөбүлээбэтэхпин бараҕан иһэбин. Ол иһин саҥаттан саҥаны наар биир булбаккына диэбит курдук олордубун. Уонна буолан бу кэнники вегетативка диэни сэҥээрэммин, били тиэргэн биэриигэ кими көрбүтүм. Тамара Афанасьевна Савинова диэни. Кинини көрөммүн ол түлүпүөнүнэн билсэммин киниттэн бараммын наһаа үчүгэй айгы баай чүөчэ туох боо биэрбитэ маннык черенок Ди ол череноктары аҕаламмын дальше үүннэрэммин бу манна билигин бааллар. Уже икки сылы быһа бүөбэйдээн илдьаадьабын. Вегетативно диэн Вегетативка. Кини болана күһүн черенок ылаҥҥын череноктатаҥҥын череноктааҥҥын кыстатаҕын уонна дьэ саас быһа быһаҕын атыылыаххын да сөп, олордуоххун да сөп диэбит курдук. Ол алицум бар ди. Ээ, тинкэй. Ол аха. Ити эмиэ оннук дии. Ол эмиэ вегетативка интен быыкаайым аны быһан киллэрэбин. Онно кыстатабын. Онно саас муннук буолны була-була. Маамалар ити тураллар. Ити быйыл үс мааманы кыстаппытым. Маамкалар. Төрөөтүлэр аҕай да? Төрөөн аҕай. Наачы сыттаахтар эбитчи. Наачы ыттаах. Ол кини бэстибитэ дии. Аха. Ону бу түгэннэ туонан мин Тамараҕа махталбын тиэрдэбин. Эҕэрдэ. Сибэккини үүннэрии түбүгэ сылы эргиччи барар эбит. Алтынньыттан сиэмэлэри үлэһэн атыылаһан, сорохтору ахсынньыттан араскы таттаран саҕалаан, атыттары этэҥҥэ кыстатарга кыһаллан чахчыта, сүрэхтээх эрэ киһи ылсар, сананар ымпыктаах-чымпыктаах дьарыга. Екатерина Лягушина сибэккилэрин биэс тарбаҕын курдук эндэппэккэ билэр. Сорох атаах, талымас, сорох судургу бор диэн майгыларын уратыларын кэпсиир. Калеброака маны буолана олордо хатыыбын даҕаны кыайан рассадалаабаппын сиэмэнэн. Ол иһин атыылаһабын. Атыылаһан да бараммын бу чөчөйдик иннин ыла иликпин. Диир курдук. Күттүөннээхтик үүммэт. Күттүөннээхтик үүммэт. Тэһин иһин балачча хайаата. Ити араҥас сибэккидэ? Оо, бу тураллар. Бу тураллар ити араҥас, ити араана дьүһүнэ, ити барыта үһүөн калеброхалар. Вот, уонна хаамай хатаан үүннэрбэтим космея. Дьэ. Төрдүөн сылы быһа дьирээлэстим да икки эрэ космеялаахпын. Бырыс ким билэр олох хатаан үүннэрбэппин. Дьонтон рассада далан үүннэрэ хатаабытым. Бэйэм да рассадалыы хатыыбын. Олох үүммэт. Туойун. Космея. Ото дьэ наһаа үчүгэй үүнэр буостулу өлгөм баайдык үүнэр үллэ-үллэ барар. Ото ол таайдаллар быат. Эти ол биирдии бэйэлэрэ эти хоотоктуу бочка тураллар. Илэр. Биир сиэмэ. Биир сиэмэ, биир сибэкки, биир утах диэбит курдук. Наһаа үчүгэй. Ити өссө быйыл мөлтөхтөр. Ити бочка вообще көстүбэт буолуохтаахтар этэ. Идея быһыытынан. Быйыл холобур оҕуруотчуттар бары иннэ дииллэр. Отон тымныы Ардаах, сиик ити барыта хайыы буоллаа дии. Охсор. Ыал ийэтэ, эбэтэ сэҥээрэрин тулалыыр дьоно бары өйүүллэр, сөбүлүүллэр, көмө буолаллар. Оччоҕо эрэ бу чэлгийэр кэрэ кэҥиир, тэнийэр, өссө ситэн, тупсан иһэр. Уолум уонна улахан күтүөтүм кэлэннэр бу икки күннэ миэхэ бисиэкэптэн биэрдилэр быйыл. Хас эмэ сыллаах, үйэлээх мечтабын. Толордулар. Аха, бу тутаннар дьэ бу. Баам хоту киэргэтэн баран олороҕун. Өссө этэ илик. Өссө этэ илик манна устууралаан хайаан. Бу Бу хачыалы эмиэ да? Бу хачыалы була улахан кыыһым оҥорбута. Өссө? Аха, бэйэтэ олох суоттаан, хайаан расчеттаан диэбит курдук физик үөрэхтээх. Кини оҥорбута бу. Үс уолаттардаах. Ол уолаттар кэлэннэ манна ол хачыалыыллар. Бу оҥоһуллубута ыраатта хастыһыл булла. Турар лик курдук лиийэн. Ото бу чыычаахтаргын, ымыыларгын. Диманы бу оҥоһуу бу маны оҕонньор оҥорор. Кини дьарыга. Тииҥнээх Тииҥнээх. Харах үөрэр, сүрэх манньыйар, кут-сүр ууллар кэрэтэ, сибэкки симэҕэ сыл аайы бу тиэргэҥҥэ маннык чэчирии, чэлгийэ үүнэ турдун. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта.